Ceux qui ont été hier derrière vous, qui vous accompagnaient, vous les prenez, vous les traitez aujourd'hui comme des adversaires et des ennemis à abattre. Ceux avec qui vous avez partagé une flambée de votre existence dans l'opposition, hannde ko ɓen ƴettoton ayɓe mon. Onon e baaben an Ela Sellu, on yangodii duuɓi buy. Salamu aleykum. Hannde ko mawɓe, musiɓɓe e yiɓɓe. Nge baaye, assalamu aleykum. Mbaraw xaye buy. Musiɓɓe e yiɓɓe, jeyraaɓe leydi Lagine, haray ko paykun mon kun. Hannde ko addi lan yewtugol ko fii ɗun ɗoo. Haray hiɗon anndi ɓe inni wonaa ɲande muluku moɗa toni wojjata. Wonaa ɲande muluku moɗa toni wojjata. Porto ɓen inni, rira bien qui rira le dernier. Hombo wata jalugol moƴƴa? Ko sakkitotooɗo jalde on. Jalaaɗo hannde no waawi jalde janngo. Haray hiɗen sutii ko eɓɓaa kon Lagine, eɓɓoore nden Lagine. Mi fuɗɗora ɓe ɓe suti ɗon ɗoo, ko Premier Ministre Bah Oury, mawɓe perduɓe laawol maɓɓe ngol. Ɓe yaafoto non ka yewtere, wonaa yennugol ɓe, parce que mi waataa ɓe yennude. Kono haray Monsieur Bah Oury, on yaltaali ka duwanoɗon yaltirde ɗon. On wonaali mawɓe musidal, mawɓe toolodal, mawɓe ardiiɓe parti politique, mawɓe immiiɓe liti pendant presque toute sa vie. Fii yo démocratie ɲiiɓu leydi Lagine, fii yo goonga ɲiiɓu leydi Lagine. Pendant presque toute votre vie, vous avez eu à dénoncer les tares et l'injustice en République de Guinée. En fow ɗen anndi ɗun ɗon. Vous aviez pu conquérir le cœur des Guinéens. À plusieurs moments de l'histoire, les gens ont cru en vous. Vous aviez été médiatisé, écouté. Mais aujourd'hui, vous êtes devenu le pépite du système. Vous êtes devenu la machine, l'outil du système, le piano du système, si je peux me le dire comme ça. Haray, men sikkiraano ni, men miijoraano ni. Ɲande goo mi ndaarno vidéo mon, mi jogitaaki mo ɗoo, onon e mawɓe ɗon wondi e nder salle, mi anndaa si ko réunion marnoɗon, hiɗon sonka, hiɗon tappa ɓernde mon nden. Inna ko nii ɓe janfori Jallo Teli, ko nii ɓe janfori ɓee ɗoo e ɓee ɗoo. Ko nii ɓe janfori. En jotto ɗoo janfondiren. Mi ɗon waɗi on vidéo yeeso mawɓe. Mi weltanii on, on saa'i. Kono e nder ɓay ɓe innay wo neɗɗo, neɗɗo a waataa mo anndude au premier contact. Ko no neeɓirton non, an yewti no neeɓirton non, au fur et à mesure, waataa mo anndir. Monsieur Bah Oury, ɗon janngi few, wallahi billahi, ɗun ɗon, vous êtes un grand intellectuel, ɗon janngi. Kono on tuunini hoore mon moƴƴa non. On jiiɓii hoore mon moƴƴa non. On jiiɓii hoore mon. Ɓe innay non mo jiiɓii yaray. Janfa ka waɗɗon kan. Hiɗon duwano daragol, wonon constant, iwtiron ka ɓaawo logique ka wonnoɗon ɗon, ka jama on anndirno on ɗon, wonon digne, wonon perspicace, wonon constant, heɓon lucidité. Hara on tawtaali nde fenaande eɓɓaande Lagine. Ganndal ko jannguɗon kon fow, parcours mon on fow, hannde woni néant, c'est dans l'eau. Personne n'a plus confiance en vous. Mi anndaa on yaafoto, onon e baaben an on wonay goreeɓe. Kono mi sikkaa on waaway daragol yeeso tintorgal dartoɗon. Onon tigi, si on miijitike, on tawoy aduna ko fus. Ko ɓe innata kon aduna ko fus. Goɗɗo si wonii mokoba, o suɓay ko o waɗa, wota waɗu hoore makko mooɓa baka. Ɗen anndi Lagine, Mohamed Béavogui ko forestierjo ka. Ko forestierjo, na affaire ethnie mi woni yewtude. Forestierjo, mi siɗna on faayu, si ko port Dakar o heɓa on janɗi. Mo mari culture générale, himo janngi. O golli au niveau des Nations Unies dans les institutions internationales. Il s'est beaucoup battu, le vieux. Mais ka wi'uno destination o junte militaire leydi Lagine, ka ɓe sutii ɗon, o tawi vraiment so o iwtiri ɓaawo maɓɓe, carrière makko on wonay dans l'eau, malgré qu'il n'était pas connu des systèmes médiatiques de la République de Guinée, il a décidé quoi? De s'éclipser et de partir. Il a décidé de s'éclipser et de partir. Parce que lui, il s'est dit, il est un croyant. Il croit en Dieu. Il croit aux obligations tripartites qui sont sur lui. C'est-à-dire l'obligation religieuse, obligation envers son peuple et obligation envers sa famille. Donc il avait ça en tête. Il a décidé que lui, il ne peut pas cautionner une injustice à la Guinée. Il est parti. Et vous qui étiez de l'opposition, vous qui aviez jadis organisé la manifestation du 28 septembre 2008, 2009 du moins, lorsque Dadis était chef de la junte, vous étiez farouche, on yewtayno goongaaji. Yimɓe ɓen fof no hoolinoo on. Hiɗon yiɗanoo. Yewtuɗon yewtereeji buy, innuɗon non, ce qui se passe en Guinée, c'est intolérable, c'est inadmissible, c'est pas faisable, la junte, c'est aux casernes. Et aujourd'hui, c'est vous qui êtes devenus cette marionnette politique, cet outil politique que le CNRD est en train d'utiliser. Min hay mo haɓɓunoo lan, hara mo haɓɓunoo lan, mi innayno, Monsieur Bah Oury, ɓe trahisataano conviction ji maɓɓe ɗin aduna. Ko ɗon non seeduɗon e buy. En yii Ceerno Mo Nenembo, un intellectuel. Goonga le ko ɓe yewti kon ko goonga. Dans son roman Crapaud Brousse, ɓe inni eux qui auraient dû être la solution. Ils ne l'étaient en rien, mais c'était eux plutôt le problème à la lumière de la vérité. Il parlait de qui dans son roman ? Il parlait de vous. Il parlait de cet intellectuel qui utilise la saponification. C'est-à-dire, quand je dis saponification, je vais faire référence à son intelligentsia, à sa posture, à son charisme, à l'image qu'il donne dehors pour zapper l'apparence, pour tromper, dire des mots que les gens veulent entendre et s'effriter quand l'occasion est là et quand il s'agit de trahir ses convictions et trahir, chercher à voir des gens qui sont derrière soi et dire que non, la politique, c'est l'art de mentir et de persuader. Bien sûr, la politique, c'est l'art de mentir et de persuader. Et aujourd'hui, j'ai compris que nous sommes dans ce monde imaginaire où les politiques n'utilisent que le mensonge, la tromperie, la ruse pour s'effriter un chemin et après trahir ces mêmes convictions. Hannde ko mawɓe amen hari, ko mawɓe amen. Hiɗon duwanoo wonde exemple, ɗon duwanoo wonde comme ça, wonɗon nokku ngootu, hara on jaɓaali tawteede e nde fenaande eɓɓaande. Kono on tawti, on eɓɓi eɓɓoreeji, on feƴƴini hannde fenaande, hannde on jaasini leydi mon ndi. Hannde mi sikka on heɓay neɗɗo waawayɗo on hoolaade aduna, on heɓataa. Yimɓe ɓen no waawi on ndaarde ko yewtiɗon e maɓɓe, jaliɗon e maɓɓe, mais personne n'a confiance en vous. Personne n'a confiance en vous. On habbano ngayuuri yaltuɗon gertogal. On habbano ngayuuri yaltuɗon gertogal. Monsieur Bah Oury. Aduna ko haa seeɗa. Ko waawnooɗo hankin woni waawaaɗo hannde. Les premiers seront les derniers, les derniers seront les premiers. Les premiers seront les derniers, les derniers seront les premiers. Hannde on jaasinii hoore mon. Hannde on tawtii fenaande. Hannde on wonii e logique mo nafataa. Hannde ɗon jooɗoo yewta innde démocratie e nder leydi Lagine. Ɗon waɗa siga o discours ɗoo. Monsieur Bah Oury. Si ko hono wonnoo baaben an, hara ko hono wonnoo baaben an Boora. Hara ko hono wonnoo baaben an Boora. En yahayno ka sariya siñen, en kafa aduna e laahara. Hara ko hono wonnoo baaben an Boora. En yahayno ka sariya. Mi lanndotono. Mi lanndotono kala ko wonnoo entre men. Hay yettoore nden tout. Si lan waawno a yaltingol ƴiiƴan ɗan ka ɓanndu an, mi yaltinay. Hakke man ko tawata. Vous avez été une déception. Une déception. C'est-à-dire, vous avez été l'apocalypse de la déception. Billahi wallahi. Mi anndaa ko honɗum onon yi'uɗon e nguu laamu ngun men yi'aali. Ɓee ɗoo arii, ɓe fenii, ɓe warii yimɓe, ɓe waɗii piiji buy. Hannde ɓe confisquii libertéji ɗin e leydi, ɓe raɗike jamaa on. Hiɓe kidnappude yimɓe, yaa mara ɓe, woɓɓe no hiɓe warde woɓɓe. Ɗi pratique ji wonanooɗi waɗeede ɓaawo ɗoo fof, ɗin pratique ji ɗi wonnoɗon daragol ka yaasi innon, non, on tawtaa ɗi pratique ji ɗoo, ɗi injustice ji ɗoo, vous êtes contre ça, vous êtes contre, vous avez des valeurs, ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo wonɗon daraade fii mum. Hannde ɗin valeur ji ɗon fof supprimaama. Et vous êtes avec un régime qui utilise la même ruse, qui se réfère aux mêmes pratiques d'hier. Lorsque vous étiez dans l'opposition, vous êtes avec ce régime et aujourd'hui, comme vous avez eu la chance d'être le Premier ministre, vous vous dites non, vous, votre rêve est, c'est-à-dire, votre fin est assurée. Comme à votre âge, vous n'aviez jamais été Premier ministre de la République et vous aspiriez à gouverner et aujourd'hui vous avez eu la chance d'avoir une promotion. Non, il faut que je refais surface parce que hannde hay mo ndaari on, même quand on vous regarde votre corpulence, on laɓaama, on hettike, les joues sont là et voilà, le corps se gonfle et vous portez des vestes, vous êtes dans des voitures climatisées, votre vie elle est faite. Et vous avez oublié, lorsque vous étiez dans l'opposition, ko yimɓe jelo yaltinɗon ka yaasi wara. Ɓen no waali hannde ka cimetière Bambe ɗo. Mawɓe maɓɓe no immaade yalta, yaha ɗaɓɓa dépense ko ñamminira ɓeynguure mum nden. Yimɓe maɓɓe ɓen no yawde sonjo, ko honno ɓe heɓirta, ko ɓen feƴƴinira. Onon ɓiɓɓe mon ɓen no, woɓɓe no France, sina am faayi. No France, hiɗon Lagine, suudu mon ndun no woni luxe. Ka bureau mon ko climatisé, ka suudu mon ko climatisé, ka nder oto mon ko climatisé. Ɗon ñaamude les meilleurs yaourts. Vous partez où vous voulez. Ɓeeɗa mawɓe maɓɓe ɓen no yaltude, woɓɓe sina ka marché Kakimbo woni, woɓɓe ko Madina, woɓɓe ka Yenge maaji woni yawde yango. Fii yo ɓe waawu heɓude ko ɓeynguure maɓɓe nden ñaama. Onon non vie mon on woni ɗum. Est-ce que conscience mon on, est-ce que, c'est-à-dire parce que moi je me dis, est-ce que nous sommes dans un monde réel ou un monde imaginaire ? Votre monde, est-ce qu'il est réel ou imaginaire ? Ou est-ce que c'est un monde de fantasme ? No hawni ko wonɗo waɗde ko mawɓe amen. No hawni. Kono ɓe inni, rira bien qui rira le dernier. Wo waawi jalde moƴƴa aka akanno sakkitotoɗo jalde on. Ngal batowal ngal wonɗon e mum, ngal batowal ɗon ngal yana e woni. Parce que mi haali on huunde wootere, nous les voix dissonantes, nous la nouvelle génération d'hommes politiques et d'analystes politiques, nous allons pas accepter de cautionner cela. Nous n'accepterons jamais l'arbitraire et la confiscation du pouvoir. Nous n'allons jamais accepter que les voix dissonantes se taisent. Nous n'allons jamais accepter l'enterrement de la jeune démocratie, de la démocratie en République de Guinée. Le pouvoir doit revenir au peuple et doit être choisi par le peuple. Quoi que vous fassiez, nous allons continuer la lutte jusqu'à notre dernier souffle de vie pour un retour rapide à l'ordre constitutionnel organisé par une transition civile. Parce que vous, vous n'avez plus mandat. On n'a plus confiance en vous. Et nous allons aussi faire attention éventuellement de tomber dans les pièges des beaux parleurs comme vous. Parce que les beaux parleurs politiques, c'est les Bah Oury. Sinon, vous devriez rentrer dans les annales de l'histoire de façon positive, de façon cohérente. Être comme les Mohamed Béavogui. Mais non, vous êtes là. Ɗon yurmi. Discours ji fenaandeeji tun wonɗon moƴƴinde. Discours tromperie ji tun ɗaynugol yimɓe. Wowla ɗum, wowla ɗum. Menen non on ɗayntaa men. Hannde hay boobo pen, hay boobo mo inane, a waawataa mo ɗaynde. Sa addi mbuuɗi mo hannde o jaɓay. Hannde hay gooto ɗayntaake. Mi waɗante ɗum, mi waɗante ɗum, a waɗataa. Menen hannde kadi men jaɓataa.